I dey come o. My people. Ivbi ẹvbo ma eso, ne I ka zẹgẹ sẹ wan na. Okhuo ne ọ kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Okhuo ne ọ kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Okhuo ne ọ kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Okhuo gha kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Ẹ i miẹn ne ọ mu. Wa ma rẹn. Wa rre evba, wa ta lẹ mwẹ, I still young. I still young. Okpia rre 17 years, ọ ye miẹn okhuo ne ọ mu. I just dey see some video, wa fly yo fly rre, etalọ wa la eso egbe, vbe a ya ru, God forbid. I better remain single. Iya, ne ọ rre single gualọ ọdọ khian. Time dey come. Time dey come. I don first dey tell una say time dey come. We no, ma, then iran ma rre o, vbe iran ya o, iran rrie o. Iran ghi rrie okhuo. Na just to born. Born for me. Ẹhẹn, you don born for me. Okay, good and fine. Iran ghi rrie, a i vbe miẹn ne ọ vbe rrie nian, wa so. Ne uwa ya ta wẹ Osanobua ne ọ wẹ ọghẹ ne ọ vbe do wẹ owa ne uwa. Eso a wa ta wẹ, ma ya ru, I better just dey, make I just be single. Wa rẹn wẹ single wa khin. But na for inside your mind for there dey pain you. Eo, de te wa miẹn ọkpa nian ne ọ wa mu mwẹ, I wa vbe rẹn wẹ, wa ma rẹn wẹ okhuo. Okhuo ne ẹ mwẹ ọdọ, ẹ mwẹ respect. You people never know. Ọwọ ọkpa ne ẹ mwẹ ogue, ẹ mwẹ oyi. Wa rre evba. Wa wa rre evba ni, ne uwa miẹn, you for not do like this. You just fall my hand. Na only your hand e fall, e no fall your leg. You no break head. Ọmwa ne uwẹ wa follow obọ nian, ovbi ẹre ẹko mwẹ ọdọ, Mrs. a ghi tie uwẹ nian. A i miẹn ọmwa na tie gina wẹ. Mọ na dede, mọ na just dey, wa, I just dey see some video dey make me dey laugh. Some of our people, eh. Iran wẹ emwi ne ọ yọ okhuo, okhuo tie iba. Share this video, my people. Good morning. Wa good morning. Wa la mẹ Facebook. Hope say una dey fine. Emwi ne ọ yọ okhuo, okhuo tie iba. Wa ghi ma ta ẹmwata. Vbene Esther wẹ na, most of our men still be even dey ne iran vbe ya sili ne iran ogbo, why you do that? Why did this one? Wẹ ya ghe background iran, okhuo biẹ, okhuo eha biẹ ne iran, ne iran rhie ye owa ẹrọ, iran ya gbe izabako mu ye otọ. No be lie o. Iran gbe iran izabako mu ye otọ. Iran vbe do avbe ọna ya tama Destiny, why did you do that? Why did you do this one? What's on that? Mona come, by the way. Okhuo ne uwẹ gbe izabako mu ye otọ, ọ ma do khama uwẹ wẹ, wa go gbe izabako mu ye otọ. Eh? Okhuo ni mu ẹbọ gbe ẹre iran vbe kan na vbe odọ ni. Wẹ a ta lẹ mwẹ. De te u rhie ẹre la owa ba nian, ọ na miẹn wẹ iran eva ko rhie la owa, ọ rẹn ghi wa iran eva ni ọre vbe nọ. Ọ ma mu igho yọ uhunmwu, u gbe izabako mu fua. Eh? Uwẹ ne ọ so wu. Wẹ ne okpia, wẹ vbe do a ta lẹ mwẹ. Eh? Ẹ ghi ikhuo ni rrọọ a i kha, wẹ a wa bẹghe eso, ne ọ vbe frustrate ọ bun sẹ vbe uwẹ, ọ wa show vbe egbe iran. Ukpa wa ya rẹn wẹ ọnọna, ẹ o, frustration ọghe ọnọna, ẹ ghi mwẹ, ma do khun kue ye rrọọ na ye rhie ne iran. Share this video as you are coming, love and like. Me, I on my, the other my phone. In case if person want to call, if you want to call, you are free. Me, I fair on and fair. Iran gbe iran izabako mu ye otọ. Eh? Ovbi ẹre na is now Mrs. Wẹ na wẹ ye so vbe kan kpa. How you go say you better remain single? Vbene ọni wa bọn mwẹ na, u miẹn ne ọ ye obọ ya wẹ wẹ egbe. Ọ i rre ba, i rre khọ. That's why ye obọ wọ na egbe, vbe ye obọ na, vbe ye obọ nọkpa ya wẹ nọkpa egbe. Ọ wẹ wẹ miẹn wa so vba. Eh, wa rhie kene, abeg, sometimes, eh. Wa tama, wa wo Osanobua, vbene ọ vbe ya wẹ ọghọmwa na, ne ọ vbe wẹ uwa ne uwa. Ikhuo eso iran wa gualọ ọdọ vbene a wa guan na, iran ma miẹn, ẹ vbe wẹ ne a ma ma before. Wa na miẹn iran rrọọ ẹvbo otọ. Nene ọdọ te iran rrọọ ẹvbo otọ. Ọ siẹ ne ikhuo eso na wa miẹn okpia, will you marry me? Ikhuo ghi tama okpia wẹ, will you marry me? Ikhuo ghi tama okpia, ọnii ke wa khama wẹ, how are you? Nene emwi this one. Ọ wẹ ya mu igho ye ọmwa uhunmwu, irẹn ka khama ne okpia, ya mu igho ye ọmwa uhunmwu o. Ẹ i ke okpia ni ya tama wẹ, di ma vbe friend nẹ. Ya mu igho ye ọmwa uhunmwu, no worry. I go gather the money. Igho gu iran, igho eso gu iran, iran gha dua, you know, all those things. A ma wo vbe ẹre wa ko miẹn ọmwa ne ọ ko rhie irẹn la owa, egbe ọkhọe, eh? A ghi okpia, ẹni okpia ne ọ khan do wu irẹn khan, wu irẹn khan gu ẹguan ni, ọ ka ro isan ẹrẹrẹ ẹghẹ nẹ. Ọ wẹ yi, madam ẹgui, I ma ru ọmwa ọdọ nẹ ẹgui. But wa miẹn wẹ ne ọ ma rẹn ọmwa ọdọ, ọ na rre, ọ do tula asẹn yọ, nọkpa rre, ọ vbe tu asẹn yọ. Iran tula asẹn yọ vba. U do khian okhuo ne ọ kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Ọ do khin ye lekute, I don't know. Wẹ kpe do a rinmwian sẹ, wẹ ghi miẹn ediọn ọmwa ne ọ mu wẹ la owa. U ghi miẹn ediọn ọmwa ne ọ mu wẹ la owa. Ẹmwata nọ wẹ a i miẹn ọvbe ne ovbi iye, na true. But wa vbe yerre wẹ ọkpa ne ẹmwẹ ọgue ẹmwẹ ọyi. Wa ro ẹtin, u vbe think ẹre obọ vbe edian, u vbe think ẹre the other side. Ọkpa ne ẹmwẹ ọgue ne iran na ta ẹre ni, okpia iran ya kha. Okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, ẹmwẹ respect. Vbene ọ rhirhi khọn iran rhie awẹ, awẹ. U ma understand? E Peter aro ọse evba ni, e John a vbe ru, ọ vbe khian. Ma miẹn ọkpa ne ọ mwẹ oyi, ẹ i re ukpa ya rẹn nian. Vbene Esther ye nian, ọmwa rhọkpa i sẹtin gu ẹguae ni ha na. Ọ wẹ ọdafẹn rre evba, u ma understand? Ọnii a ta na, ọdafẹn rre evba ni. I ọmọ ọdọ, I ọmọ ọdọ, I ma rẹn, ọdafẹn a sẹ emwa na. Ọdafẹn a sẹ emwa na, emwi ne ọ ya wa ọ miẹn. Wẹ ne single mother na wa rre evba ni. Ọ wẹ I no get, ọ wẹ I no get. Eh? Wẹ wa ghi irẹn ya ne ọ wa sili ni ẹro na, ne ọ wa goyogo rre na, iran te ro ni, iran te a mwẹ egbe vberriọ ni. But a ma ghi iran ta. A ma ghi iran ta, iran rre evba ni do a sili ni ẹro. Erriọ ọghe contract nọ, erriọ wẹ vbe gualọ ọghe contract ne wẹ vbe mudia vbe lọghọ. Dẹ lọghọ. Wẹ ba khuo ọkpa mu nian. Khuo ọkpa mu. Mẹ ọ ta, I na wẹ, ẹ i ikpia gualọ khian. Iran vuọn ẹmwata nọ, ikpia vuọn, ẹbẹ te ne ọ rhie okhuo ye owa. Ihi. Ne ọ rhie okhuo ye owa. Ne ọ wa ya rria wẹ rrọọ, make we just dey 2 weeks. Ọ vbe rua wẹ ọmwa fua, ọ vbe ya mu ọvbe. Eni ọ kpọe. Wa rre evba ni, wa te wẹ ikpia ye gele rrọọ. Wa rhie egbe uwa ye line evba ni, wa kẹn ne ọ sunu ebi yo. Ebi gha yo nẹ, ọnii ọfo nẹ. Do okpia ne ọ hẹn mu, ne ọ khan do mu wẹ ye owa. Ẹ ghi rrọọ nian. Wa ya wẹ egbe ne Esther unu ba wa wẹ Esther, Esther ke miẹn, miẹn vbe miẹn. Wẹ mwẹ talent ya. You get talent. Eh? U mwẹ emwi ne u ye obọ ya ru a? Abi ẹdẹ agbo do a talọ vbe social media, vbene eso wa rre uwẹ, ne iran etalọ iran ghi ye vbe agbọn iran ye vbe emwi. 2024 a han vbe la na. Wa vbe try ne uwa vbe achieve emwi ọkpa, wa vbe da ye ọnọna vbe ru vbe ye na o. Eso wa rrọọ ni talọ emwi iran wa ye, iran wa talọ khian. Iran mianmian ya rọnmwẹ ọdọ. Eso mianmian ya biẹ. Eso mianmian ya mu emwi nọ, iwinna social media wa mu eso. Iran wa miẹn anything ne ọ wa fly. Kpankan wa da ye. Ọna ghi vbe nọ, iran khan gọ sẹ o. Iran khan so sẹ. Eh? Iwinna rre, kherhe a muẹn na, na vbe ye wẹ. Ẹ ya mianmian egbe ruẹ, because wa mianmian egbe ruẹ nẹ, ọnii ọfo. Eh? Ọkpa wẹ de ne ghẹ dia miẹn nene video. Ọ wẹ iran wa mu Destiny te iran gbe. Ọ wẹ ẹdẹ ọmwẹ kia ne ọ han ya wo, ẹ wo, sometimes o, I dey even dey sit down, mẹ a wo ẹwẹ hẹn, ivbi ẹvbo ima eso, vbene iran ya guan hẹn, ọ rhie mọ giẹ. De egbe kia ne uwa gualọ wa so vbọ, mẹ ma egbe kia ne iran gualọ, ọ ghẹ sin wa gualọ khian. Eh? Ọ wẹ nene ọmwa wẹ mwẹ kia. Ọ wẹ dọ ẹdẹ ni ghẹ dia miẹn, ọ dia dekun nene, ọ ta evba ni, mẹ ghi ghe body language ọghe irẹn sef, I just understand the say, ah, iran wẹ frustration is real, ne wa ẹwẹ. Because emwa eso ne nọ frustrate, ne iran ghi bun vbe social media na, u kpa, u must rẹn iran. Ẹmwẹ ne iran ta gba vbe unu, wẹ a wa ghi iran wẹ i erha kha, ẹhẹn, rẹn na khin emwa na, ma kẹ ne iran na miẹn ma. See am, see person wey dey talk o. Well. Well, then. Yeah, na this one dey talk so. Na my sister you dey curse. If na Bano, we are about fit. Yeah. We are fit, let him. Mo no talk. No more no talk. This is a gbagba dey kill our view, we gonna get you over. Wa ma miẹn ne ọ mu wẹ nian. Take picture, they put out. Well, only the body language, you will know say, ọna wẹ a bẹghe nian sian. When I see this video, ogie te gbe oghian mwẹ wa. I just dey laugh. Ọ wẹ ẹmwẹ kia. Ẹmwẹ kia wa, wọ do ya. When Destiny, this thing come out, iran wẹ, ehe, te ọ ye tu nẹ o, erriọ wa ye vbe ukhiọn mwa ko. Ọghe the other one na vbe ladian na vbe ta. Ọghe Frank vbe ladian na vbe ta. De ne uwa gualọ vbe uwẹ, I ma understand. De egbe kia ne uwa gualọ. Ọghe ẹsin, ọghe elephant, ọni wa gualọ. I ma sẹ ọghe ọmwa na gbọn mwẹ ọnii. Eh? Ivbi ẹvbo ima eso, iran, unu iran, God forbid bad thing, ẹ nọ. Ọnọna ne ọ wa vbe guan na nian wẹ, even the, me I play am. Cargo, ọ ma vbe miss you hey. If to say miss you hey, koko, I no buy the wahala. E no miss toto. E no miss am. Old cargo no pa biẹ nẹ. Say no pa do pa ya bi. Ọ wa ma miss ẹre, ọ wẹ old cargo. E old cargo miẹn ọmwa ne ọ mu ye owa, wa ya ghọ nọ na nian, maybe ẹmwẹ ọdọ. Wẹ wa ya ghọ nọ na nian, ọ ma miẹn ne ọ toast, ọ ma wẹ te ọ mu ye owa. Wa i gha ro ne egbe uwa, wa kia ya ro ọghẹrẹ. Wa mu na de fẹ, wa de think egbe uwa, e Osanobua, inu kpo ye na. Wa ghe ba nian wẹ 40, before wẹ ke nọ sunu 50 mudia. U ke nọ sunu, u khan de vbe uwẹ 60, ẹ ma ye miẹn ne ọ ta wẹ hello, wa khian khian, ya te dẹ. Wẹ wa, etalẹ ne wa la wa egbe. Wa vbe zẹdẹ a gha ro ne egbe uwa, eh? Iwinna rre Izabua mu ẹre yi. Old cargo miẹn ne ọ mu ye uwa, wẹ ọnọna ne ọ ma old cargo na nian, wa wa. A wa ya ghẹ ba nian, ọdọ ẹrọ. Sian. Azọba, urhunigbe, sokẹ wesi, Azọba. Nonsense. Yo, kankan ghe mwẹ ne u gbe. Yeah, my Destiny. Ẹ wa wẹ. Destiny wey do face like dwarf. Sian. Wey do face kpọkọ kpọkọ. Yeah. Ọnọna nian, ne ọ ma sẹtin mudia fo na, okhuo na khin na o, okhuo. Ne ọ ma sẹtin wa mudia straight fo. Ọna wẹ iran vbe mu Destiny nian. Yo, oja ma sẹ mi, social media. Please share this video for me, love and like this video. Ne ọ ma, okhuo na khin na nian, okpia ne ọ bẹghe ọnọna, ọ toast. Ẹmwẹ ma gba vbe unu. Ukpa khan wa ya rẹn wẹ osu iran ne ọ vbe si emwi na khin na, because vbene irẹn ya guan, ọ ma sẹtin straight fo, ọ ma sẹtin mudia, ya mu Destiny. Okhuo, this one na woman o. Okhuo, ọ guan na. Wẹ vbe ọ gha rria na? Ya mu wẹ, ya guẹ fo. Wa i gbe ba na, rhunmwuda ma, wa i ne iran gbe, wa i ne ọ di iran vbe uwẹ na. Emwi ne ọ wa ka bọ wa ba leso vbe uwẹ, iran rre emwa na, Destiny ọ ma dẹghe iran. Ọ wa re the issue ne iran gbe Destiny ba. Ẹ mọ, ẹ wa emwi ọvbehe. Ẹ wa emwi ọvbehe vberriọ ni. Destiny u ma dẹghe iran, ne imẹ wa rre emwa na, ija, wẹ rre emwa na kha na. Uyinmwẹ vbo, ọ wia, ọ ye sẹkẹsẹkẹ ne uhunmwu do. A gua guan, ehia, ọnọna, ọmwa ne ọ ye miẹn ọnọna ni, ọ vbe ya toast ẹre. Okpia ne ọ ka wa dekun ọnọna, te ọ wa tolẹ mu ọ rrie vbe tan, Osanobua la, Osanobua wa emwi dan. E peace khian ya rre evba ni. Uwa wa mu okpia wa egbe. Wa ya gbe nene obọ, wa i gbe ba na. Because ẹwẹ ẹdẹ ne I ye biẹ, ẹwẹ zigha ruẹ. Wa i muẹn, uwa gbe. Old cargo, ma vbe miss you hey. Ma miss you hey. I don dey pay me, yeah, well for, ma miss you hey. Na be your topic for my hand. Ma miss you hey, ma miss Sahara. Okuore. Ma miss you hey. U ghe miss akpikọ. Hey. You miss am. Hey, hey. You go thief our oil money, take dey do kasha kasha. You go thief our oil money, take dey do kasha kasha. Yeah, wẹ fe kpa, a gbe yọ wa o. Destiny gbagba wẹ, we are about fe kpa. You wey sugar don spoil, aruwẹ pot we fe. Hey. We mu wẹ ria. Nonsense. Old cargo van, I marry now. Dem go come. De ne pant wẹ ghi yan gha yi na. De ne pant wẹ, wẹ a vbe ya ghi yẹn nian. Old cargo yẹn vbe khin. Egbe iran ya gbe izaba ku mu fua. Most of all these people wey be say iran wa talẹ mwẹ, old cargo iran khin, iran vbe new chassis. Wa ma drop vbe uwẹ. Wa ma rhie vbe oghe. Wa gba vbe gba vbe la ọghọ ne ọ na ba nian, wa ghe ọ biẹ eha nẹ, erha eha, ọ, erha eva. Nọ, iran do a tie ọmwa old cargo. Eh? Destiny ne uwẹ hẹn vbe ta wẹ vbe old cargo, Destiny ka vbe mwẹ ọmọ. Esther vbe biẹ. De ne ọ ghi pant wa yan ghan. A ma i, a i kue gualọ ọmwa ne ọ yan pant ne ọ yan ghan fua, wa do rhie odadọghẹ do viọ ọghẹ. Iwinna wa mu edadọghẹ. Eh? Ọ si ẹsẹ iran wẹ ne ọ tie ẹbọ ne ọmwa, ọ ma ma sẹ ọmwa, wẹ ne ọ sẹrriọ ọmwa rẹn, ẹrriọ Ẹdo gele ya. Ọ si ẹre ne Ẹdo na ta vberriọ ni. U na wa miẹn ọmwa ne ọ wa mu ẹbọ gbe, u na wa ghe background ọghẹ wẹ, ọnọna, ẹdẹ khama ne ọ sẹrriọ wẹ hẹn, wa si a ẹre, wẹ dẹdẹ vbe tie nẹsẹ, because wẹ a tie nẹ, irẹn wẹ egbe vi ye ba ye. Eh? De ne ọ winna uwa. Okhuo ne ọ kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Okhuo ne ọ kpẹ gbe ovbi aleke, ọ ghi khin ye lekute. Wa ma rẹn wẹ ima ni ikhuo ima ye na ghe flower, flower. We be like flower. Ọ da wa ladian ni, ọ wa ye mose. Ọ ye wana, a wana wana. Ọ ye mose. Wa i pluck 30, 35 nẹ. Especially wa i gha rrie odẹ, wa gha jump like 40. Vba ne u gha na do rẹn wẹ i ghi ọmọmọ. Ọ na i sẹ 40, u ma ye miẹn ne ọ ye mu. Wa ye ta wẹ, I better remain single. I better remain, wẹ ghe single forever, họn gha khin. Single forever. Wa i zẹgiẹ wa khu ọkpa mu nian ne uwa wẹ, ne ọ ko mu uwa la owa. Wa miẹn I better remain single. Ene na tie I better remain single. Iran suọ wa, iran so, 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 so. E o, vbe style ya wẹ, vbe style ya wẹ, iran gha so. But iran wa ladian werriegbe wa dọla ọyi, iran do suẹn a talẹ rẹ. Destiny, you for not do am. This one, you for not do this one. Eh? Etalẹ mwẹ wa la iran ya egbe. Ya si ikpia sẹf ne ọ vbe rre uwẹ, ọmwa ọkpa ni wa vbe dẹghe ban. Wa vbe ya ghọ ni ban nian, egbe ikhuo ne irẹn vbe mu ẹko na, ọ vbe sinu nọ khin nẹ. Erha iran ye, a wẹ na do dipẹ, dipẹ, ya na do a sile ya ladian, wẹ do wẹ ne ọ guan na sẹf. Brother, wẹ ka vbe gbe ọkpa izaba ku mu ye otọ, ma vbe rrie. Dọmwa ne uwẹ wẹ ne ọ do mu. Avbe ne uwa gbe izaba ku mu ye otọ ni, ẹ i vbe mu iran. Ẹ i vbe mu iran. Instead ne uwa kpe obọ ni ikpia ne ọ mu iran wẹ, oh, God bless you, wẹ vbe rhie ọkpa rẹn vbe uwẹ, wa zuọ vba ni. I better remain single. I better do this one. Vbe ya ru, you fall my hand, you fall my leg. Iya. Erha irẹn khama uwẹ, emwi ne uwẹ họn vbe life uwẹ. Wẹ tota, wa vbe, wẹ, ọmwa vbe ya ru emwi, ọ vbe tota, ọ vbe ghẹ wẹ, emwi na na ni mẹ ru na, mẹ ma perfect. Avbe single mother nẹ, na miẹn wẹ ẹki gbe iran ne ọ bun vbe uwẹ, eni ọ guẹ Esther Guansẹ. Ne ẹki wa gbe, ne a ma miẹn ne ọ mu ẹkpannike ne iran do yayi egbe ya kan. Wẹ wa miẹn ọdọ, wa miẹn okpia ne ọ wa mu owẹ, rẹn ma ye miẹn. Rẹn ma ye miẹn, wa wẹ ikpia ya, ọ gele wẹ, wa rre evba ni, ne wa ta wẹ this one, the other one. Ẹ i ikpia ya ye na Destiny. Ẹ i ikpia ya ye na Destiny. Avbe baby father uwa ne ọ wa gbe uwa kọ ya mẹ. Iran lẹ ẹre, a ma ye miẹn iran till next tomorrow. Ọnii frustration ni wa do yayi Esther egbe na. Eso mwẹ mẹ ne iran kpa vbe owiẹ vbe avan. Ọ mu ọmọ rrie school, ọ ya mu ẹke school rre, irẹn ọkpa do jẹ ẹki. Shakara, shakara na, you too dey do shakara, na me dey collect your brokos. Anybody wey do kpasha kpasha. I no wan make wey Esther pikin. If you see that one bread, be like this my woman. Esther pikin. Bẹghe. I dey come. Uwa bẹghe iran, avbe jealousy. Avbe jealousy, jealousy gbe uwa vbe agbọn. Wa ya ro enegbe uwa, wa ro ọghẹrhẹ. Ovbi ẹre, wa bẹghe ẹghẹ ọ ke marriage kpa na rrie, ọ na rrie show, wa so vba ni, wa i zẹ so, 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 so. She's now Mrs. A ye iyobọ ọkpa rua ẹre. Abi u ma rẹn ghe okhuo ne ọ mwẹ ọdọ, iran a ye iyobọ ọkpa rua iran. Ma miẹn uwa ne ọ ye te, I better remain single. I better remain single, single wa gha ye. Ọ do ye uwa wu, I better remain single. U do khian ọma, evba ne u hana do rẹn wẹ, eo, I die no. I ma ghi miẹn ne ọ ghi mu, ikpia ghi mu. I ma ghi miẹn ne ọ ghi mu de te irẹn, orhuọ, orhuọ ni wa gbe vbe ẹghẹ ne I gha gbe. Orhuọ ni gha gbe vbe ẹghẹ ne I gha gbe. Nonsense. A gu uwa guan wa ehọn. Wa wẹ ne ọ rre uwa mind. Wa ya ro ne egbe uwa, 2024 na jump la na nian. Eh? Ọ ya go and change many things for your life. Iran wẹ, a na select igbe. Ikhuo eso select, no, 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 wa ya, God forbid. Iran do ya sẹ vbene iran ye na ni. A kan ne okhuo ọba, okhuo ne a miẹn wẹ ẹre gbe ọse 50 or 60. U ye emwa na tie okpia ru owa. Ba mwẹ maybe, emwa gie wẹ, wa gu yan ọmọ okpia ne ọ ka biẹ nẹ, wa gu yan ọmọ okpia ne ọ ka mwẹ okhuo nẹ, this one, that one. Ah, abeg, my people. Some videos, avbe video eso, ọ gele sọnnọ mwẹ. Vbe a na miẹn video ọghe okpia ne ọ vbe a guan ban ẹdẹ nẹ o. Everybody get their choice o. Emwi ne iran wa gualọ, ọ ye na vbe miẹn na, ne emwa eso na vbe ta wẹ, I ma rre ovbi Ẹdo o, ovbi Igbehan ma rre o, I ma rre. Everybody get their choice. And iran, vbene emwi iran, vbene iran gualọ emwi iran yi. Then wa hẹn do a change vbe uwẹ. Then wa i change vbe uwẹ. Okay, see this one. Me, I listen to me. Favoritism or nepotism. Yes, sir. Ọ sẹ a na miẹn wẹ a i miẹn ne ọ ta ẹmwata vbe eni eso a ye egbe ka egbe vbe social media. Yes, sir. Wẹ ne okhuo ni ne ọ support okhuo ne ọ ya rọnmwẹ okpia ne ọ ka mwẹ okhuo nẹ, ughọ wẹ ẹse. Wẹ a kue na rhie ba wẹ. Ra wẹ ne okpia It's a choice, my brother. ne ọ ka mwẹ vbe owa. Na choice. You understand? A choice nọ. A choice wa nọ. Okay? U ma na like, you can say, "Emwi ne I ma gualọ nọ." Bẹghe, I ma gualọ. Ẹ vbiẹ wẹ ima ta eso, eso wẹ o, I mwẹ ni yo vbiẹ wẹ ima ya rẹn, I gualọ ovbi ẹvbo ima, ovbi ẹvbo ima yẹn hin o. So na choice o, if you like, if you no like. A ghi wẹ de ba vbe okhian wẹ. A miẹn owẹ ne ovbi iye. Ẹ a ba de bloblo lele canopy. Vbe ẹdẹ na do gie ọmwẹ ni, ẹvbo ya rhiẹnrhiẹn. Ẹ ọ nia kha. Ebloblo a suẹn a sa lọkua ne canopy, ẹghẹ ne sugar do ghe ne ọ rria. Ọkhọ ne u rhie ivbi eva. Oh, say, this our brother wey dey talk so, shey wẹ mu igho ye okhuo nẹ, abi baby mama wẹ vbe mwẹ, we no know, because e talọ wa ye vbe social media na, because ọmwa egbe ni, a ya ghẹ, you come dey hear say, I ka biẹ nẹ, ọ vbe gbe mwẹ zaba kumu fua. Ọ ma rhie mwẹ. Even nene ọmọ sef, ẹ kue vbe gba oghe. Ivbi social media. Ẹ ye social media, wa ẹko. Wa sẹ Destiny a yan suẹn. Ọ ya ta khian. Uyinmwẹ uwe, rhunmwuda wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ, uwe su uwe yo mwẹ. Emwi ne u nọ na ma wẹ nọ na, evba ni, ẹ i bloblo ni ta ban, kẹna. Ọ sia na ta wẹ, ọghe okhuo, okhuo tu vbe rriẹ. Ọghe okhuo, okhuo tu vbe rriẹ. You understand? Ọghe okhuo, okhuo tu vbe rriẹ. Wa i gha change many things. Wa unu wa change egbe. Ọmwa ne ọ feel like ọdafẹn mwẹ wẹ iran rhie ba mwẹ ya kue. Especially when you marry, u na do a marry okpia nọ, ne uwẹ rẹn wẹ a traditional man ẹre nọ. You understand? Ikpe eso wa ta mẹ traditional man. Okhuo ne ọ ghi rẹn ni wẹ okpia na traditional man nọ, u vbe a mu ẹmwẹ mind wẹ, he can marry at any time, join you. U rẹn u ke a rrie evba ni. If you don't know, ọnii ọ different vbe uwẹ. Wẹ okpia na, I ma rẹn ghe traditional man nọ, ọ na wẹ iran do rhie ba mwẹ, this one, that one. Ekhue eso vbe rrọọ, ọ vbe wẹ gbosgbas nẹ wẹ irẹn kue o, a rhie ba mwẹ, ọdafẹn wẹ ghẹ khu, vbe odẹ ne u la. Wa rẹn wa rhie ba wẹ, wẹ iran do vbe junction vbe odọ ni. Vbe ọ khan ru, ọ ma ya deba vbe single mother, ẹ te ọ gha ya agree. Ẹ so far ne ọ khama wẹ ọdafẹn mwẹ wa rhie de rhie ne ọ ma rre. Ẹ rhie ne ọ do gbe mwẹ rre, bẹghe ma gui nian. Ẹ do rhie na do miẹn wẹ, ẹ wa miẹn kẹnẹ ne gui o, but ẹ wa ọ do a all the time, gbosgbas, gbosgbas. Ọdọ vbe avbe vbe gui ma wẹ, a ma wẹ ọ wẹ gha rre owa nẹ. Ẹzọ ye ya rrọọ, but ẹ rhie ne ọ gbe mwẹ uhunmwu rre. Ọnii okhuo ghi rinmwian. Ọnii okhuo ghi rinmwian. Wa sa lọkua vbe canopy. Ra, emwi na vbe egbe, a ke do miẹn gha kue na rhie ba okhuo na rhie ye owa. Ra, emwi na vbe okhuo na rhie ko rre. Ọnii edi okpia. Ọ sia na kha wẹ, man is the head of the house. Okpia ni na yin ise, eva vbe hẹn emwi ne ọ sunu vbe side. Ọnii na rre obọ okpia. Emwi na ve o, emwi na ma ve, ọnii rre obọ okpia. Okpia ne ọ gua dọlọ owa ẹre yi, ọ gua dọlọ owa ẹre yi. Okpia ne ọ ma vbe gua vbe dọlọ owa ẹre yi, uwẹ ghẹ ọnii emabule na miẹn vbe okpia. You understand? Because okpia ne ọ ghi rẹn wẹ irẹn mwẹ okhuo eva vbe owa, ọre emwi ne ọ khẹke ne irẹn ru. Because emwi ne u ru nọ nọ na, u vbe try ne u wẹ ne nọkpa ne ẹzọ ẹre. U ma na wẹ nẹ, ẹzọ na do gha rre. Because wẹ do prefer wẹ ọnọ na wẹ ẹmwẹ ẹsẹ nọkpa, ọnọ na emwi khan ya emwi ne ọ ta eba nian, u do otọ nọ nọ na, u ma do otọ ne nọkpa. Ẹhẹn, ẹzọ must rre nian. So, u do uwẹ ma wẹ ne ẹzọ a rre owa uwẹ. Wa vbe do otọ nọ nọ na, u vbe do otọ nọ nọ na. So, that dọghẹ, peace a rre ya. Eh, u understand? A ke do rhie ẹre ba okhuo na ye ye owa. A ma ghi mu sẹ vbene a ta, ọna, ẹ do tie ẹre vẹ, ẹ do ghi ya họn. Ọnii obi ikpia ni ọ ye. Ude ogba ba ye ọse wẹ ye ke rhunmwuda ọse wẹ nọ. Wa wẹ ne u ta ẹmwata ni ku uwa do a ye ẹkẹ. Ighẹ ọ ya rọnmwẹ ọdọ ne ọ ka mwẹ okhuo vbe owa. Ra ọse wẹ ne okpia, ọ din rhie okhuo, do ba okhuo na. Ọ mwẹ okhuo vbe owa, ọ mwẹ okhuo vbe owa na ta na. Then Esther na wẹ ne ọ ma rre okhuo ne ọ ka rre owa. Esther ọ ma rre ọ rre owa evba. Abi wa ma rẹn? Wa ma think ẹre? Eh? Wa ma think ẹre? Ẹki ọ ka mwẹ okhuo vbe owa, ka mwẹ okhuo vbe owa. Wa friend, u na friend okhuo, u na friend okhuo eva. Okay, u do miẹn wẹ u ho ne u ma rre, and the second one ni, because Esther ke ọmọ na biẹ ẹse. You understand? Ọ ke ọmọ na biẹ ẹse wẹ ẹ o. Ọmwa gue wẹ vbe owa ya ka ma rre ọnii nẹ. Ọ gha i khu eso nọ, ọ wẹ vbe ọ kan yẹn vbe uwẹ, ọ wẹ imẹ yan ma rre, imẹ yan ma rre. Ọ khọ ma ma rre ne ọ ka rre owa, sokpan mu igho ye ọmwa uhunmwu. Abi wa ma rẹn? Ẹẹn. Na rhie ye owa, a miẹn okhuo ne kherhe. U gha rẹn ne ọ rrọọ wẹ ẹgẹga ghe tutu, u must ye okhuo eva ye vbe agbọn na. Gu uyinmwẹ ne ọ ka unu ka rhie ye owa ghi ma, khama ẹn ne ọ khian ọghẹ, a gbele egbe uwa yọ, u ke rhie ọvbehe. Ẹ o, wa i gu khama ẹn ne ọ khian ọghẹ. Dọmwa ne ọ hẹn imu. Ah, my brother. Vbe ọ gu khian ọghẹ? Ma vbe to a rhie okhuo ọvbehe wẹ ne ọ khian ọghẹ. U si ẹre na, the woman accept, you carry on. Wa wẹ ne ọ khian ọghẹ ban, wẹ a ma mu. Ẹ tu wẹ a ta wẹ ọ ka je owẹ ọdọ nẹ, I mwẹ emwi ne I ya ru. Eh? Uwẹ o, okhuo ne ọ ka je owẹ ọdọ nẹ, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ẹhẹn, since iran vbe ọdafẹn gba vbe rrọọ vba ne iran gba silo egbe khian. Ọ rhie ba ẹre, ọvbokhan ya accept. Eh? My brother, I hope so wẹ mwẹ okhuo vbe owa. Hope wẹ, avbe baby mother, avbe baby mama wẹ, iran right side because avbe advice ne uwa rhie ne ọmwa, ọ si ọgbẹn so nia, mẹ ọ ta wẹ advice ya advice. No be all advice na advice. Eso rrọọ. Ọnọna wẹ ne ọvbokhan rẹn khian ọghẹ, ọ ya mu ọvbehe rre, nọkpa wẹ ne ọvbokhan rẹn khian ọghẹ ne ọ rre owa, ọ ya mu ọvbehe rre. Avbe nẹ ne iran filo kua ni nẹ, ne ọ ka rre owa ni, then avbe dọmwa ne ọ hẹn muẹn ni. De emwa ne ọ hẹn muẹn. Mẹ wẹ imẹ mu. Emwi ne ọ ya wẹ din rhie okhuo eva ye owa. U mu egbe igbinna, u mu egbe ukpukpẹ, rhunmwuda wa mu egbe, wa wegbe amwẹ, u vbe wegbe ima rrie. U tie ẹtin di. Erriọ side chick vbe ye. Erriọ vbe ye. Wa mwẹ okhuo vbe owa, u na mwẹ side chick. Igbinna igbinna nọ nian. But a na miẹn wẹ okhuo ne ọ rre owa nọ, okpia ne ọ sabo owa ẹre, igbinna vbe rrọọ vberriọ. Avbe ikpia ni ma sabo owa iran, ẹ gbinna ye. Ikpia eso rrọọ ne ọ rhie ikhuo, ne ọ rre owa Ẹdo ni, ne ọ wa rhie ikhuo eha. Ẹ oghe. Iran wa do ẹki, ọ wa mu igho nọ na, mu igho nọ na, ọ ya ẹki iran do. Wa rẹn vbene avbe ikhuo ghi ma vbene iran like business yẹ. Iran do ẹki. Ẹzọ vbe rrọọ. Ẹ ne uwẹ mu okhuo ye owa, ọ ye nọkpa, nọkpa ọ mu igho nẹ ne ọ do ẹki, nọkpa ọ ma mu igho nẹ ne ọ do ẹki. Igbinna must rre na, yes na, ẹzọ must rre. Uwẹ ghi zẹ imẹ, uwẹ ghi zẹ imẹ, emwi iran tie ẹvbo a. Ẹzọ do suẹn, igbinna do suẹn. Please share this video for me, love and like this video, my people. Igbinna do suẹn, evba ne igbinna na rre. Okpia ne ọ sabo owa ẹre, igbinna vbe rre. Edo ghe ne u ka ta, you must say another lie to defend the first lie you lied. You understand? Ikhuo eva na ya yin vbe owa, no matter igho ne u mwẹ, it is not advisable. It is forbidden and prohibited according to Italo. Emwi ọkpa nian ya khian ọre nina nina nian. Wa ne ọ gha biẹ ẹmwata, wa feel It's not forbidden o, my brother. It's not forbidden. Ọ gha te iran vbe wẹ vbe ẹvbo ebo mwa na, vbe ebo iran wa vbe a wẹ. Tranquilo, vbene iran khare. Ọ gha te wa vbe sunu vbe ẹvbo ebo, they for still dey do am. They for still dey do am. Ọ re vbe sunu, wa zin egbe, wa zin egbe, ọ re sunu. A te kha wẹ ikpikpi a do a rrie oka ye egbe obọ. Abi wa ma bẹghe nẹ wẹ ikpikpi a vbe rrie oka ye egbe obọ. Ikhuikhu vbe rrie oka ye egbe obọ. Ọ re sunu, we just dey there, we dey watch. We dey, we dey. Ikpikpi a rrie oka ye egbe obọ nẹ nian. A wa vbe wẹ marriage vbene okpia vbe okhuo wa vbe wẹ, yes, I do, iran wa vbe a silo egbe khian. Before, ọ ma te a exist. Avbe ne ima wa silo ni ọ ye na, why will you do this one? You know, nene emwi nọkpa. Ọ re vbe sunu. Wa i wa sẹtin, if you can't, you do. Do ma na sẹtin, okay, by force, no be force. I want to marry a second wife. Ẹhẹn. Ikpia mwẹ right ne iran ya marry second wife. Ọ sẹ wa khin. E society ọkpa ma gba ye, ovbi meeting vbe nọ, ọ sẹ na ghi bobọ miẹn ẹmwata. Wẹ ne okhuo na nọ support emwi ne ọ sunu na, vbene ọ ta ye. I ma sunu ye de ọmwa lọkpa, wẹ ka uwẹ kha. I ma wẹ guan, wa hu wẹ nọ, ya wo, ya wo, e ka nu egbe ne ọ zẹ vbene a lu ẹre. Wẹ a kue na rhie ba wẹ, wẹ ne okhuo na. Wẹ gha din rhie ba vbe okhun wẹ, wẹ ne okpia na, nọ support emwi ne ọ sunu na. Wẹ nọ hin, my brother. Okhuo na rẹn okpia ne ọ lele khian. Wẹ ọ ghi rẹn do gha kue. U friend okpia, okpia tama wa wẹ ọmwa ne irẹn khin. Wẹ ọ ghi rẹn do gha sẹtin ẹn. Do u vbe sẹtin, a vbe gbe ọmwa yọ. You can easily go. Go choose another one. Erriọ vbe ye vbe obọ okpia. Egbe ekhue eso wa vbe ta wẹ, irẹn kue na mu igho ye irẹn ru, irẹn kue na rhie irẹn, gie ima wa rrọọ vberriọ ne a biẹ ne egbe. And okpia ni te ho ne ọ marry ẹre o. Okpia ni ọ khan decide, okhuo na wẹ irẹn kue. Di irẹn stay o, di irẹn stay. It's a choice. It's a choice. Ikhuo eso rrọọ ne ọ wa ta wẹ, awa, awa, ẹ rhie ba mwẹ, I mwẹ emwi ne I ya ru, awa, God forbid bad thing. Vbene iran sili ni ẹre, ọdafẹn iran ye rhie ba iran. Ọdafẹn iran khama wẹ, wa choose. Ẹ mọ khu wẹ o. But yo ne iran mwẹ okhuo ne ukpogieva. Wa wu kue, ọ ma, wẹ iran do vbe odọ ni, but I ma khu wẹ. Ẹhẹn, you choose na. You choose. Wa kue, u tota. Ọ ma, rhie ne ẹhẹn do gbe mwẹ gu mwẹ, ne ẹhẹn vbe khu mwẹ ye owa rre. Ẹ o, I kue o. Ẹhẹn, u mu ẹkpo. Wa rrie, u gba rrie odọ, u rre gba rrie owa erha. Na so e be na choice. Emwi ya fẹfẹ ne ọ ma vbe life na, it's a choice. By force. I ma gha ru wẹ ne ọ rhie okhuo ba okhuo, u ma rẹn emwi ne u ru, u rẹn emwi ne u ru. Sokpan, eke ne otọ ye, a na mu ẹmwẹ vẹ, amẹ a vbe ọka nẹ, a rẹn eke ne u ke sila. Kọ. Ovbi ude vbe ne gha rhie ne uwẹ ne okpia, ne ọ mwẹ ekhọe ya rhie okhuo ba okhuo ne u rhie ye owa. U gha mwẹ ẹkhu eva. Na so na. Ẹgbe wan vbe ẹghẹ obọ ọkpa. Rhunmwuda, a miẹn owẹ ne ovbi iye, a na vbe miẹn okhuo ne kherhe. Erriọ nọ. Ẹmwata nọ. A i miẹn owẹ ne ovbi iye. Ẹmwata nọ. Okpia ni ọ khan iyẹn, vbene ọ ya tọn ufọn ghẹ ne ẹhẹn nẹ giẹn rhurhu. Uwẹ vbene uwa ya tọn ufọn wẹ ne ẹhẹn nẹ giẹn rhurhu. Wa tọn ẹse, ehe eva vbe họn. U ma na tọn ẹse, ehe eva na do a họn. U dọlọ owa wẹ ye sẹ, okpia khẹke ne ọ dọlọ owa ẹre yi. U ma na dọlọ owa wẹ ye sẹ, a ya hẹn emwi ya ne ọ sunu vbe side. Wa dọlọ ẹre yi, nobody go know wetin dey go on. Ọ wẹ iran wa flex khian. Flexing wa rrọọ, irhiemwi wa rrọọ. Rhunmwuda wẹ ọ kan mwa wọ kherhe, rhunmwuda wa gbe wan vbe ẹghẹ obọ ọkpa, u gha mwẹ ẹkhu eva, ye ẹko wẹ a ziẹn nẹ. Emwi ne u miẹn vbe edian, gie ẹwu ye edian. Emwi ne u miẹn vbe odọ, gie ẹwu ye odọ. Ye egbe ẹre khian orhiọn eva, gha yin vbe orhiọn eva. U gha wẹ ne u mu ọna gbe otọ nọ na, ne u mu ọna gbe otọ nọ na, evba ni ẹ i be ye vbọ o. Rhunmwuda, ọ lọghọ a ke sẹtin do miẹn okpia ne ọ rhie okhuo eva, ne ọ ru ẹmwẹ eva, uwọnmwẹ. Emwi ne ọ si egbe nọ wẹ, ẹ i ni khin, a miẹn owẹ ne ovbi iye. Ẹgbe wan vbe ẹghẹ obọ ọkpa ọtẹn mwẹ, u zin egbe oya, emwikemwi ne u rhirhi miẹn kugbe kugbe ne u ra miẹn vbe ọnọ dee, u ya wo, rhunmwuda wẹ, emwi ne ebo tie everlasting world war, ẹ okhuo eva khin. Depends. Eso rrọọ ne ọ wa vbe marry, ne ọ wa vbe happy, eh? Eso rrọọ ne ọ rhie ọkpa ẹkan, ewọ ne ọ rre owa ẹre ne kherhe. No be lie. Ne ọ wa rhie ọkpa kẹkan. Ọ so vbe uwu egbe evba ni. Eo, eo. Ọ so kokoko, ọ so kokoko vbe uwu evba ni. Ne ọkpa ẹkan gu ẹre owa o. Eso rrọọ ne ọ wa vbe viọ eva, egbe wa ọ khian vbe owa evba ni. Ẹdẹ a gbe da dọghẹ rhie emwi, da dọghẹ rhie iwinna, ne ọ rhie iwinna, rhie iwinna, ne ọ rhie ẹki, rhie ẹki. So, wa mobọ ẹwinna ẹre kherhe kherhe a mu ẹre. Wa ya think ọghe uwa, go and think about your own. Wa ya think ọghe uwa. This 2024 ma han la na, akhuẹ ni a gbae, ma wa vbe la wẹ, eso wa vbe continue. Ehe, iran wa vbe a go khian o, wa ghẹ ghi go, wa vbe ya ro enegbe uwa. Time dey go. Eye na wa vbe la na, na another year, u vbe rhie yan age wẹ, u vbe rhie another ukpọ vbe yan ẹn. Okhian ma khian vba ni, wa so, I want to be a single. I better stay single. Wa, usi ọmọ ọkpa khian, usi ọmọ eva khian, erha eva. Do kpia vbe, do kpia ne uwẹ i khẹ ne ọ do mu. Ne okpia ne ọ do mu, wa rre evba ni ne uwa re egbe uwa vbe evba ni, wa i zẹ egbe uwa. Okhuo ne ọ kpẹ gbe vbe ya leke, ọ ghi khin ye lekute. Ọ do khin ye lekute, ọ miẹn ne ọ i mu. No be lie o, take it or leave it. Make I leave una, my people, joor, I no fit shout. Some video, ya wa bẹ ya re video, so gie wa gie wẹ. Hey, Stella, how you dey? Happy New Year, my love. I greet you. Happy New Year, Happy New Year. Okpo na na nọ de na nian, Osanobua ne ọ ma ima ya fẹfẹfẹ. Okpo na nọ de na ne ọ ma agbọn ya fẹfẹfẹ. Emwi hia ne ima gualọ te ima miẹn vbe ne ọ ma vbe eni Jesu. So, eye nọ de na nian, ne ọ ma rẹn ọmwa ọdọ wẹ ne ọ ko ya plan vbene ọ ya marry ye. Ne ẹmwẹ ebe, ẹgie social media miẹn wẹ time, ya gualọ vbene uwa ya ẹko miẹn ebe wẹ. Ne a ma vbe biẹ, ẹgie social media miẹn wẹ ghẹ, ya gualọ vbene uwa ẹko ya biẹ hẹ. Ẹghẹ na na iye na nian, a ghi miẹn ọmwa ne ẹ ghi biẹ, unless ọmwa ni wa decide wẹ irẹn ma gualọ bastard, ọ wẹ irẹn gualọ atọ atọ, ẹhẹn. But a mobọ miẹn ivbi ẹvbo ima ne ọ ta irẹn gualọ, ẹhẹn. Ya gather igho vbene uwa ya muẹn ye ẹko wẹ, de te uwa mu ye ẹko, wa gualọ ọmwa ne ọ muẹn yọ nuẹn o. Anyhow, vbene uwa ya wẹ, ne a vbe do tie wẹ rre ọmọmọ, tie wẹ rre ọmọmọ. Ọnii ọ de important. Ọnii ọ wa de important. Ẹ ki ọmwa ne ọ ghọghọ ne ima ro nian, a na si ẹko otọ, ẹ o, ẹ winna ọnian ye na, ẹni ghọghọ ghi iran khian nẹ, happiness ọ ghi iran rre evba ni. E Mrs a ghi vbe tie ẹre, ẹ ghi e Miss. Vbene uwẹ ye nian, ẹ i tie wẹ Mrs, a ma miẹn boyfriend nọ wẹ, this one na my girlfriend. Awẹ ọkpẹ ne iran kevbe ya silo egbe khian rre egbe iran marry. Una go look for better thing to do o. Go and look for better thing to do. Because time dey go before you know. Wẹ ne ọ wa ta wẹ, eh, I be 30 something years now, I still dey young. Areva, okẹ ne ọ sunu 40 gu wẹ mudia. E 40 a gu wẹ mudia, maybe that time 40 ne u ma ye biẹ ọkpa o. U ke do drop ọkpa, u ke do miẹn okpia self. Ẹghẹ na na iye na ikpia i select, ikpia wa select na. Wẹ wa miẹn eso, ọ wẹ o, okhuo ne ọ rre 35, ẹyẹn gualọ. Ne ọ ma biẹ, and ikhuo ghi ma, ne ọ ma biẹ ke ọkpa. A ye miẹn okhuo ne ọ ma biẹ vbe ẹghẹ na, I ma sọghọ ye rrọọ. Maybe one out of 100. Maybe one out of 100. Eso ka biẹ, ọ biẹ lẹ, ẹ tama ne okpia, eso, abeg o, erha ikpia vbe ye o. Erha ikpia wa vbe ye, just to draw you near body, ọ ba wẹ irẹn ma biẹ. Eso wa biẹ ne ọmwa okhuo, wẹ i la wẹ ne iye, iye. Okpia na ma tama mwẹ ghi irẹn ọmwa okhuo, okpia na ma tama mwẹ ghi irẹn biẹ nẹ. And ikhuo eso ne ọ vbe ru vberriọ ni, wẹ okpia na ma tama mwẹ, okpia na ma tama mwẹ, uwẹ rua o. Can't you find out? U gua find out. U ma mwẹ na ya find out ye. So, erriọ eso, eso wa vbe a go vberriọ ni gbo. Ehe. Irẹn na do biẹ ọkpa, irẹn na biẹ eva. Irẹn ma rẹn ighẹ ọmwa ka mwẹ ọmọ. Okpia ne uwẹ wa biẹ na, ọ ma rẹn ighẹ ọ ka mwẹ ọmọ. Ọ ma rẹn eni erha, ọ ma rẹn owa ẹre, ọ ma gua ya investigate ka bọ find out. 2024 na vbe la, na vbe la na nian, wa vbe silo egbe uwa dee, wa find out wa ke a ru emwi. Ọkhọ ne okpia ni tama wẹ wẹ, I be Jesus Christ, I be nene emwi, wẹ ya find out tobọ uwẹ, okhuo gualọ otọ. U na get, u na gele have interest, u gele tota, u gualọ, u find out tobọ wẹ. Emwi hia ne ọ wa tama wẹ, wẹ a wa rrie, erriọ vbe rrọọ vbe nene okpia. You find out by yourself to really see. De ẹmwata tama wẹ, ọ mu wẹ ye ẹko wan o, just ọ wa ro ne uwa biẹ ne irẹn o, ọ ma nọ tama wẹ ẹmwata, u tobọ wẹ gualọ. That is that, my people. Thank you for coming. God bless you now. So I wish everybody well this 2024 wey we dey come so. Wẹ ne rre wa gie ma package ẹre ye kọn kpa, ko pick pick ẹre, a mu ye kọn kpa. Wa ye winna rhunmwuda wẹ ne rre wa ya mianmian egbe uwa. Don't forget yourself because of iwinna rẹ. Eni wa enjoy khian vbe evba ni, before you know, iran egbe vbe iran suẹn ye urho otọ, wẹ a rre evba ni, I still dey look for document. Ọ wa ta lẹ mwẹ, Esther o, Esther, why you no go look for your own husband? Wẹ emwi ne Osanobua ya program ẹre ne a? Were you there? You are not there. Osanobua kpa rẹn vbene ọ ya arrange emwi, mama rẹn, ọ arrange ẹre, vberriọ na nọ, vberriọ na nọ. Na so, my people, I greet everybody. See you all for my next video. Bye bye for now.